Ikato kwenda ngora agire mwendo wa kinyonga lakini ndari urimo niyo bana intukurubono oikachinzizo chabona mabjusho uta no ale maegaria kwene kimene bintu byonsi byagochira senjera yabe na mariogine chibicha aene kine byagochira sole indi naina lyo gusmaili bono mambia karonyo ndari ogirige kanyo ndari chibicha chingia ani gokorana no turamo nae into korangirina enda gututumero totengai oberete ase mambia boni karotole no minto gaiga ase studio karibu sana leo nje tienda kwaligani kabisa asante au kora ngaligani dada lakini era nje era karibu sana ngaki kware twabukire bya nyasaye no mubwe we kabisa mwaga parasa n'abana barazo bokire na ende nagendete kubwati murobire bono mambia manyete wikarigereria totebi nga bintu nga ibire byanka ibire bobe iko nimete nga nagendete kubwati murobire obukire bya kigima umwana ikire skuru tunashukuru ananjere ndenje wano ndenga felista nakyabokire anje babokire bya no mwana mwese owenire ngonya gutumokali wano lende babokire bya abarobero berigo jia sebi bago byabo byeritu family becomes fast na maene family ne ntangani ende toma ko rana kiense makyamangana ndakoenda bya kigimo mwanchu muligereria litukoneria free friday edition litariki nikomi omutenyi noyo kabire umwaka w'ekiri 2023 naki producer gatabate na muri Joshua naye ngakibwakire ngakigira Joshua bwakire Joshua ngakimanda mawo yoro kwere tana utanyo tene tomana ngakiabokire aki Joshua tomete naye amate yao yabokire bya kaltu ajire iga studio na bekona kena kwabokire bya na mashabiki tons bya simole team diaspora team hapana kosa team following team chini ya maji Uganda asimaberete mwabokire kabisa senchera ya vene igobono kaba mona intwe oiko moelio anjera nere producer nyawo kwana tinda mubata bya timenye adena bono nelina soja baito no bali ba gisete buna momanyi amo nolionde okay eri ari jira ke ngaki elkana eri Alfonso na manyi no bali ba negatina security ne tight yake tight wezi ngia hivi bimona sega si no mo kora soja mo kwana kune bintu byonsi mbia bire intact alafu soja Ashley Demola tenda mora soja matata niko no aroma de 15 jiroro igorende no ale bakwene kwina obodendi mboisa ine na kwene kwine bintu byonse bire bya ndete rato chegi kibaralia ndete rato chegi ndole no kuigena nga security imeanza tight alia segesieli to gweta bataramanyanga ekiringa kya unkire kimaiga segeta sen kya Ndizi TV to wakira abalindi baito mwensi Alphonse na mumanyi ngambya mono kigima asoka ne kyabuna ngwikirane muri mirimo ya ina senchira kero nya site tigana inwe agendere ko babwatese ne chiamate cheno chonsi ekero tuiranire ga studio mwanchu muligereria ne nchira ya benero Friday ero nturiko mnyoka mono lero Friday ero nturiko mnyoka mono lero ngora abona egento karane ukoturikire SMS yawe na tutenka yore akina wadiri tukuria kena na ko achiri kwa mnyokire weekend mabona tutomere uchumbe yao owedera sena mbira seskine yora mnotena na bokire bia litukuria ni chuma Nairobi ninchi gokoraiga lakini ni chuma bone anene ngoroture na anali bali basirire bakwenigwa bali basiriti abamwe bali basiri abamwe abo nali anena sorongora gusiba bakora matanga yokubaenia nigono etokotume ngoro cyase bali basiriti abairi na basani andari bakwenda samatanga eto kubasabira nyasaye abentera bayino moikoro mukole bya nande moirane bali mwensi mwasirire amate yaina bancho bayino mwaka bwenko mungina bwenka omwana bwenka weterase chinse emebasukano yechipara weterase marwaire weterase chinchira aho tokobaganiria amaya obole muchinga kichi chobo kendu nyasanya ale kobalemya mweni amate ino buya na ende mutwaro bale munga nyasaye nabwatali chibuliae ero litukulia Friday monoro ngoro Gusii na lioko nyoranga emeyega emenge yokwene bali basirire na liye gukoleka nasi chinsemo aho iko bano twasabire mwensi bali mugenda tegwetayarisha aswikira na matanga chinsemo ebe marani ebe mbuma choge chache ebe Nyamira ebe nkaya wero bereti gocha asugo chakwenia ba mino maskani yo moelio
twabasabeire amaya naende mbaroro baigwete emebere bobe baigwete bobe sibitanda b'ikinyagitari abandi inyomba bari bataraboka ase eng'encho ng'emebere teri buya yo omonto botambate bang'a ekero omobere otari buya omwancho omorigereria binto mbigokoreka nonye nomogonde ekegenga nabo gekorareka oraire igo bono afya nere ya muhimu ekero kwaigure bobe tiga kona go postpone konya goteba ng'a kero kende nagakuba kero kende malaria kwaende kemesi kwagora chintetere genda nyagitari orengwe we bipimo byao wa mariogo egero bwene bwangu nakia kwera ngote yo monto bone ekero tarwareti igono ore buya kerenda enjareta kurieti igono igotete ekero tari nyagitari igotorwareti igone elina circumstances situations injire asore akranya sekero utagwe ekero oyete bobe nabo konyora nabo note ketobwene igo bono andonse soberete semeri nyasaye kero medesara nelina matekero konyora monto na amen ogono monto na rwarete bone igoteka kene ntar ko na ndikubete yar ko bana ntugwete bobe ntwara ko jagasi lakini ne toko basabera ndo igwete bobe ro baende ikibago kyabo simete nelina ndingo boye mashabiki omete twensi bintore potential yokurwara kiro mondora potential yokurwara na bengana nigo tori twensi bin potential tori chikandidate jama kweli igo bono mete karotari mochari igo toragwa igorera kirene nyasaye nabwate kirenga kya uyokoba moyo na ndi ndio takere na oikiranie kirinya sata getoikiranie biya kigima wakwanire biya to Brighton mancho morigereria nende talinga ne lazima oboke kole biya eyo ero yana ko lazima ne bisio ne bahati ekiagara nyasare nsemo yao bali barwarete bali nyagitari bono iga talinga nyasa bange taya kagwancha no ne obuya bonya sae egere gweteraye ebicha yo manenero rekane igo bonekero uri bya tema okole binte bya tema go sangana ba mino tema gutora chinkwana chio morembe nalimo kogendera bya lakini ndende nande eno ekero kurwara sara na bora arware obonne bonya sa bororekane ekera tisikurina ayubu na arware de abantu bari barware te bukwari barakoro bonne bonya sa bochikorekana bosio igo bonne kero arware nando botigire nyasaye na boko bwenda lakini oise kurwara we chandekere nabora asirio mabwao umuramenya sae ose atena nyasaye tarikende atagongonya naboko nyorana ndi gwatiri buna bona Arsenal narenge igoro Arsenal chite kubwati umugano ulione na yeteire ninchenyero se bancho baligererie omongina Sheba Queen Sheba akebati koro chinsemo che impirio galia kanunda matalia twagusabiro ko bwena kwa bwangu tigeire terenya sae limo kereri wigoro orwalira seka kimya ketano bono atali konyara gutara atali okora kendi gyonsi nyasaye tiga agendere kumurwanirira omongino koro kwa Sheba mora tigana tunya sanyarga kumubwera asimambia boninga nera bwene tikatenda sensemeli ya check yake umanjo meritora mayana ngai mobere ngai mukibwatirete asimambi ya bon meteno chinga kichuko tukutoborange tuna kore buyaro tonya koba nyaruri ore onyotena bono turikoboga na kore buya boka abwiri giri kyaro terigire tirende ngoja kuriri bugi maboro bwa kongire ndoyote amuna bwa kongire serikali saidia na ebono uikoboke bwetome ikera kireke baukiriyo gukora na kinya saa gwanchire na wenyorere sabuni yao ya kirari mwete ngore body nena akiro montare ko bomutangasaji ngaitwara konyora omonto kurwaria abantu ntwara konyora ngai montare ko akiro montare ko bomunyagitari ngaitwara konyora omonto ogotogendi no nentereba igobono kirigento kiriyo gukora nyasaye nabwate ngenjo yae igobono ne gekore una kiriyo tari gukora mami nabona nyoro mete no omonto yo kargo mete ngorari ndino nabanda bagwa kamatobori baje tuaga chire nyom no omonto bwate machine ogojweri jibao kiro omonto nabwate ne kiregasi nere eyenge na indrende bate banga sika obisio monto eba ne chaima boka gocha eyo ne obisi yae tiako matenga ayo kuerete chikonda imeno eyo no obisi yae sika emirimo yo monto egasi yago korono mokia nyesike motige akore gasi yae no to akore gasi to ga no mokia Ensakia kereri tukuri Jumatatu ika Ijumaa emirimo yo esikwe na umajumurire kero so akor jumba mwago kwenda sikiba kyao tigi gasi yae sikwe inone ntereba no ne contact nyesike ai mwaji basi yae na urina tubwati basi jisaine motena ga kingo ngikware ngani timbwati ten igwana tiako motena bone gari etali yao nini na orikire na gwaja kumurama nini na turugwe sibia
nini bintu binde motigane ine ne gashi ya bwate na bwate family akorage in fact twese gusike mirimo ya kero monto abantu bakomenya buja ugutasike mirimo y'abantu ko rumonta koni gusena maembe kwaranga taisaini ya bwombobe tiga tusike emirimo y'omuntu igotokomenya sengenje y'omuntu onde yani igotoko ko exist akarukuruara no ko rumontangazaji bunoriga ngoko gokonya talia yo wekonya no munyagitari munyagitari karata gitari chinyeni buye igakwendechi mungina wechira mukonya igo kirigente gego exist like kerda kuyeka mariogo ta kuyeka mariogo kasenda sensemo ya check yake mwanju muri turi nambare bari basoira somuro bibono mambia ekano corona sabron soro kosa ayora sauti mugirango good morning akabeke moji yobwanchani ali mwedera ndonyo no motinyo nori of Valentine igo bono bwanchani mbole igoro kabisa matukoto tigirina in fact nane ane mwete Ijumaa ine kale igo bono rende no mwete nande turi na obwanchani obombori asibali buna na barasa tari mbori asegati ino mweka nanje mbori gati ane na njama ferista ebori gati no na baibori naboko no na basani bao naboko goreke kirena injuto shane Valentine ngaroche esemitandari nargonya kopekwa ngaro mongwana ya mawa advice ya bagaka bono inwe aye baraza Joshua na bonsi bagatanga mona ko rabasubati bayire aba bali mwanchete na bama minote ko morera mauga entomo karabono liyebe sabae bakana madeni babwate na wekorere michando yabo mauga tagocha kokonya mono mwae besa arorenkia uko no so atene na bao ko besa na quiero tuira na sesi mitori na honorable Nyabaro Freddy already in for it bro. Wish you a happy Friday and a weekend mood. Kareb Matagaro Kiondi Junior out there adjusted were represented Kiongozi Vani Onzeri. Good morning from Riana Bonjari Mark me present and a good day to all fans of Ensakia. Zimina tuta tena good morning Nairobeke mojumo inali yobwanjani Nicolas Yogega mbekero gotera mokorere omonene by evangelist Nicolas Yogega atana tukuba moja na Juliet Joye na bana Shili na Bildad Kurwanyansonge stage out there na mbako moja kubwati murubelio bwensakia Janza Yemi inigatana liamchok Nico Rockdi akabeke kebungwa kabisa out there no ale in Masarina bosubuli atana good morning kurugembo nonde ime yomurubelio buna botambe Brian Sagini adana kurwa iveno makimi present tuko ndani ya Omo Roberio Nikichana Brown from Ensakia Jebungombe ngote bya Giribati olina na bana bamwabo bonzi ipole asoko musiria mamu mwabo omongina nyakeria nyasaye abae obo remu yinera utomengora yayo chiase ya mateyo yabo Giribati ni hapa dikrivu wa bodaboda kutoka Kisii Baraja show iko sawa Zana na gotea Shem Kombo kutoka Nyamira and my dad Krif yomana sabani watumiri SMS chabo asemambi ya aboniga nero sare tena the Lord will open the heavens the storehouse of his pot bounty to send rain on your land in season and to bless all the work of your hands. You will lead to many nations, but will borrow from none. Morning might be rough one, have a rough day and a present day. I love you so much. Nando maudena take care. Mbiyamono asemambi yaboni karogotwa encouragement word eliyo gatogo segeta asemambi yaboni. Nerento mwanchite kiandigi komia. Mashabiki mwensi wali moto machi ujumbe we love you back. Unamoto wanchite we love you back. Tigangirane ase Ndizi TV News Digital abona nsema ya Facebook ndochenga omonto motanga nikegima noyo minte kiongozi Safania Onserio oyo wateba good morning from Kisii County mark me present and a good day to all fans of Ensakia mono sana lishabikire ito na mbe monere ko jinsema cha mwamori yango galia jinsema cha minyinkwa kolenda akorere gasia jinsema cha Northeastern akoro kwa Kesto Onchari agoteba mbiye mono weekend yengia na yebo igotwale weekend yengia Moses Wakonyego agoteba niko ndani ya show God is great ameniamusha leo na and my family mbiye mono sana kiagartalika kawaida kuboka
Eric Baraza agotebanga bwakire mwensi Ensakia team looking good this morning. Sarah, leo umevaa jango trouser, leo ni kama you want to raid Free Friday in style. Wishing you all the best with God's blessings. Just ask Brighton for me, what is the difference between depth and height? Depth and height. Hiyo utamjibu. Kiston Chari agoteba good morning, asante. Matiangi Omondo agoteba playing Sarah Magesa Konde Wensi gaki otera wa Sarah Magesa Konde Wensi atafurahia. Thomas Saboke agoteba isa from Dagoret South watching live hapa Waidhaka stage. Niko ndani kabisa. Let me wish to my family members kwa Jacqueline Machoka kwa Kisii School, Gladwell Nyamecheo Primary, Kenyenya, Flavia Kerubo. Hao wote wanasupport Ndizi TV show kwa vipindi zote. Mko swafi ga kimbia mono sana. Thomas Sabuki kwa chinsemeche Dagoret South. Eric Momanyi Osoro agoteba watching live kwa Keumburi Taro na Honorable Peter Moindi Gekanana MCA Keumbu Ward. Inalishabikira ito sana MCO yo. Nere nagendete kubwati. Asante sana mheshimiwa kwa irwa maiga korochinse na Eric Momanyi Osoro na intuto akwaire amaiga. Matiang'i Omondo boiga agoteba watching live from hoteli ya Buga. Tuko pamoja hadi mwisho naba Christopher Sipi ba Matibo district amaiga mange sana. Biamono embusuro engiya agoteba kurobonchari bo mwancha agoteba niko ndani. Eno kumakori nera agoteba kurochinse mocha buogi no ende Ndizi TV Ensakia my favorite show. It will, it shall be your favorite all the time. Bismarck Makwa nera agoteba kurochinse mocha Kisii getembe Nubia niko ndani na my beloved wife Sharon na my son Eugene. Embusuro na masoma Matiang'i Omondo kulika gutumira maiga montoyo moyomo tumire Jared Nyambega Equinini otumira mheshimiwa Doris Donya Toto Aburi otumire Zakari Makori Moginda agotebanga bagendere ko baime yomurobulyo kegima asante ndocheng mateni job wakwaniwe na Matiang'i Omondo omwamba Moronya Machiko okwaniwe omwana satellite Isabella Kerubo okwaniwe Vincent Mokwa na Victor Omondo. Asante Matiang'i Omondo asogotoma maigayo maturi Vincent nere no ali mekurwa bumachoge burabu itongo bugesiankose sobo agoteba no ali me na Matiang'i Omondo na Charity Nyambura no bali mena Isaac Nyagiro Paula Gecha omwamba Moronya Machiko Omiti Changanya Kefason Bosire na Marube Chef Jeff Kiston Chari na agenda ko uligereria na intu wetera senchira ye mitandao okinyi Dismas nera agotebanga it is Free Friday with so many programs. Happy Preparation Day to all Sabbath keepers and all those who are laying their beloved ones. Receive my condolences. May the Almighty Father be with you. Domi Ochogo nera goteba count me in. Mashabiki na mange mogende tugotumachi ujumbe cheno asenchira yobo ikerano yabo Marube Jeff akorachinza macha mashambani Qatar agoteba no bali na Yunuke Mora no Maturi Vincent Bernard Mobisa na akorodre korachinse mocha ibeno gendra gotuma krangaririkiao autotebinga ningo kuganeria litskoligia na ndimbara byabo kuganeria sabatingia rero members day yo manyere rero members day Friday gaste yo nyinge atubakora ku Monday mpaka Thursday mimi na sori bano matumire ujumbe jina simambi abone nande mabangi maendete gutuma gotote ina akimutubwatia simambi abone nganda onse simaberete Eric Barasa mbuyemono tenda someye sa Henry Nyora from Bogitaz Bwinjema kwa Pastor Gilbert Onyango kwa Mr. Manyara Daniel Bosire Samuel Oyego William Mekenye John Obiri Mama Stengo Davne wa Kyoga na walimu wote wa Gireo aute abana no alime yumorobelio asemambi yabone mbiyamana bali mashabiki to on speaker mo kwene kibina no mole mwatomeri SMS bono mambi mwajira sensemeri mitandao Facebook mwatori keralia nyora na sensemo ya YouTube na bato nyora sen Ndizi TV News boy gona bato nyora sensemo ya Facebook Ndizi TV News digital gota go tweet na bato tweet at Ndizi TV News boy go na bato mekerengerkia wetira senamba era skini ya urabu parasa kwa bodi na depth na height
bono ni ekero ngora igone dictionary ya nega iga kende saro wa chane jira kirene debt umete na bono ngora ko bora kike tukuri ko kwana turi goro yorwenyi debt debt ekero ngora to roje ngo te bone haidu sene debt abonmente to correct conception ya debt haidi aiti bono obotambe to debe bono korengana keigo osema idena depth upward downward bono kurige okobegento to komesho gosinze lakini height it's upward bono to debe na umotoyo height yebwate osetaye nige bwate height gete tayirite bwate depth to sekara sigete gosene ngorogete to dena depth yeregaiga likrumeli eri gochinze yani ndo gete ko measured downward nere depth timet parasa goze ingoreni nekero height ndo gete ko measured biosho bendo ko bire measured ko measured upward ochigoro ingerki ko tumeka se ji field field gete ose noye parasa dide metengo tumia bade mangana height none kra basigari ba ochikoli kwa nona banyanyimbo na height ya nere kento 5.4 feet 5.3 parasa simeose na agotebiri lakini depth nero igende ko measured downward ninga nanchira ni nae ntumethenya kabwate kerengere kingao no butambe wegento uchinse one depth una macha mange uchinse depth yani asaya na tambe bona ko meshe area ko meshwa uchinse ne ko depth na height mo trenchente ne igoro bona ko mesha di ujigoro bionsi ngutuma kabiri measurement all right biamono sana parado na bazo zena nene osena na nyori ko sera ni nawa agenda tia to ko nyori no ruhinda roto kwa 10000 bona mambia ine na ebwebwere 10000 oso ere weekend ya unge ko kora gose bono ko genda ali sense mo ya riba na mpesa business number kwa beka 888090 090 kero kwa bekire in business number kwa ndali ba then account name kero kwa nyore account name kwa nyora na Ndizi okobeka NDI said ibono ne Ndizi boigo ekero wachire asense moye mbe bono wigire kero to beke bese yago deine be amount wa beke mieyemo kwa bekire mieyemo bone gasi yao no gotoma kero watomire bono kwenyore libaga lyo ko mubui asemambia bonia mara mango gotoma nere okubui nere gukora obo mubui bono naende bati nabera kugwere egento kora tutiga piko beka aibeko nyeko gendete mermo yawo gabuchikoni korosie chae korosie rungoli kuna alibeka naende gendera gotuma lioka ekero gonye gotuma chintunde chinyinge uno kwebekera libaga linene mono lioko bomubwi yani gokoba omubwi rahisi igoro mubwi yito nesta boyani orenge namba yarenge 0713 kora moinalia 67 ne lakini estaba yani na bayaja que 713 akorra 90 bana ya corre de 67 na bondo je 67 lakini no draw ernanya de jibes ya esta zona poco toñoli que era bono que na bono nyoro jesire bono mambi bono mete kero jesta na bukabuga na bono jesta bono toma que era de carne de na boyanta ko be kananda nyora lakini ngi ayura ganeri boyani anyako ira jibese kororo na ebeka abekaro kwa bekire ndabo naboko mubuya semambe ya abonia asante bunerega abwa setiya mira se screen yabo temaya inere procedure ko genda to baisa gotigara magega to baisa gutigara magega to baisa gutwara tangu chinde chonse karubu yabuno bogo che opportunity ayegento kora tema jaribu bahati yako abora nyore mbone kale bono mambe litikulia Friday to gukora iga oso ere weekend umete weekend nere ko bentambe keruta bwati kende mubuko chandeka akirirende beka at the end of the show ntochikora lyo mubwincha ntochikora lyo mubwiye nambe yo ego mete bantu babekeri ngoro ndwajenjetiere 8090 090 ibono nero account business number inero kubekabu ende kwa magotoma sinjera ya bene kwebwera 10000 asimambi yabone John Kibati ndoche noare awateba soire mabono kawaso kabisa asingincho this is the blessed to
this is the place to be. Eno kumakoli otagiri John kebati agotebanga the only one producer kulenderero na igeria Joshua utebirandi bone producer na mutambukelinga na ya ati ankubwate birandi ebi egere naye obe the super producer igobono iga Joshua auta nere otinete tumurubulio yo iga asante sana Omaturi Vincent agotebanga Jaden Omari Daphne Mora Dorin Kwamboka basoime yomurubulio Kenya Dismas otumire ujumbe yaegabo tumezo nonyenko nyendo ogiyagotena blessed day to dad David Mama Isabera Sarontita ambia mno kwa niaba ya Preston Makoli Efi Baba Saki General Gichana General Ikemi Grace Kerubo Diana Gesare amona abanda kubateina batwale litiko ligi ya have a good members day mbiemono atarikwe bar radio oga akemuma buontiria akotena bonsi tigabasoa ime yumurobere semambe yabone mbia mono sana amaiganare gaigan kuligia amaiga kanyakonyaligi kabisa kanyaligi aisire goto buna sara kanyakonyaligi go manjumurire na inje nindo chegega morning Ndizi echa yomogusi good free Friday amasabiki onzi imakod na sara inwe nabantabaya Moses Fini from Kyoge bemano Moses Fini nere ntura morora akibete tu abangete meroberito yo kanyana mashabikito ntura akora barakini biro biachira kinto itokora ntura rosa dokora kemi so motangi tora tina message yao na ki onyekorunyanjwa korokonya nyasimi tina akora message yao kitome bona mambia kero jana cha njigire jita meronge tato neyemo asijinsa ikomina ibere chabona mambe tokona sensa miri stroso kwa ena nyanyorire message yo maigabene musubati naro kwa Sabina kemto waso Wilkista kurachinsa mocha tinga agotebanga tukwani tatu mwabukoro kwa Joash Magara na mama mwabukoro kwa Josephine Magara bonse kurachinsa mocha tinga endako nginyolinga musubati mwabonaro mokogoti kwa Lydia Magara oyo kobekerwe gutwa kurase University ya Egerton kero akurire amasoma yeboigo akuganiria anti ayo kwa Anna Mose okobwena kwa bwango ntwatebanga abantu mbaruwarete twabasabira maya omosubati Anna Mose oyo ranti ya Sabina kemunto kurajinsa machatinga toko gotenga pole sana twaro kubwena kwa bwango naendo kwanire chianko chae chonsi kurwa tinga agoteba baboke basoime yomorobule musubati Sabina kemunto akolike message kurwa chinsa mocha Nairobi waigo agokwania omwancho yokoro kwa Cyrus Baraza oyo gosomia ase college ya Zitek College Nairobi agotebanga wako ndani sana Ndizi TV nero mambo yote mwaka Joash no mongina Josephine mwairwa maiga mange kero mugochiko enekia okubekerwe gutwa kwa mwana ino Lydia Magara twabaga neiria maya Nyasaye tigabarende na bali bonse bocho kubekerwa chigutwa litikolia lero Croatia University ya Egerton tokobasabira amaya Cyrus Baraza koriwetenga Cyrus Baraza Eric Baraza John Baraza abo bonsi na abana banginomo sasa ni wasana na inde twara litikolia Baraza nere ise reta tumabo ete badume mbiemon to kwena na bonda gotein kigekogera edieta ekero monta kurkwerieta riaise ebuna bono kimakori nkianto barando kire makori mbando ka Brighton ningani gotebia ikiaga ningani gotebia nkibaragere bando kire makori mbando ka Brighton ndieta riane eba kondo keria tata buna bono parasa mona wande ne ria musomo abo osontita ningotebia une biro bigotoka kurene tonda sensa bire studio manyabuna na magana tokora kana na isko ya Gusii ntoroje na bono chingwana nyine kwano jire na mungakie mangana lenga sense meri ya matiangi disya basokire batena ya no bolimo abande basingire batena ne kene karotoro jina raira morodinga lenga sense meya Mombasa otere mananko endala chikaunti jinde kara kwenda Siaya na achaje Kisii ditukire Jumatatu ekero agote abuna bono bali barasoma bwasi mioro moja bali baraga ni chiko marumura ibwenze oikabasa bali baga kurwa soma bwasi mio gosekia magiodi mama ekwenda sense meri yoko marumura ibwenze bibyo studio bireri basa magazeti kurero otos kenero Ndizi TV bwanso bomo Gusii Ndizi TV bwanso bomo Gusii
Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turi gucika babuna butambe. Science. Oyo science. Nigonde imea Gusii Urban Blaze. #ekebemboli. Yali na koronya ramba. Chenkorkunga MC Migi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchungo monyere. Nigukomerana na Petra Mukira. Asichingeru chabasai. Mama woyolo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Nga fake star yote bagagu nga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze. #yase mitandao yonspi #ekebembeli nyoro murobere yigani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkobo kamami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta si mitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubiri gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Ekeruta giti company ibwetu bumanyu bunge asamangana yichipigipigi chigari n'ibyuma byabo ibyura tware kwige nasi bare erieta ne rimuriuka rigo cha sebirengeryo byawo ka in general abanigo bakohodia chipigipigi cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikuturo bunyansi jigenerator chigutumikaze chabisi na buigo sechinyegetari nechi spare parts chabo buigo mbabu digitaire chichipigipigi nechigari chi oil cho korere service mpobwate garage yoko barira chigari n'abarusiya bari n'ubumanyo banene ngokonya bari abaguri babo go process logbook n'iki number plate nkorwa bari warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase engine ye tuk-tuk na boigo chitail cha MRF onda bwensi oda na abatambe abakonyara service cheito bigipigi tuk-tuk chiko teki spares abakonyara nyole sedi ya raisi discounted and also zikita unechiga niko bari ni jumucho Kisii ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii Sotik kusoba Krisimi ase namba enotisano naibere ibere isato enotisano naibere ibere isato isano nemo inye ibere isano no isato kianda gose enotisano naibere kianda isano naibere isano no isato isano naibere ibere isano no isato ibere isano no isato ka in general power for better living. Happy Sabbath, happy day omanchu muligire bigata Seniki and Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Ijumaa mosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa inye cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza igore byage igore linde ndia matukonsi no mona matebe omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase umoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onyego kwa Yesu Kristo teko bato ngumurizio nyago koranderio mundo nga karwense mwego nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na
koerera anene aria nyareko bagakwegwa oborito ime lesson ye Ijumaa enkima lakini magiga ya mwanya bantu intuko nyarako batogosaria so mugondo Eden nande twarangeri gwase riogi turi ororo rigotebe ng'amisi ng'ayore inchwe onyareko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo isana 33 na byonsi na momentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogosoa ime ya request tower Ribagari rya konyokorigia omwana wasome ase skuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School riatokire nigo bakorwa kisemi chebirengo bya igoro ne school fees yabo nigo ere friendly babwateri bagari saine ne brasi byagachirekerero ngorwa barecha ego cyase aborokiwa chinsenye cyamambya na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch babwate kigari cyo bosombi na nigo bare angene para amabaga naro nigo bagotoka ase para ya Kisii Nyatieko naboko barikera ari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com gusoba keresimi ase namba enoti isano na ibere isano isato eyemo isano na isato Hurricane Academy ECDE and Primary School. The future is here. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukanye chirange nigwikere chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eyemukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Mbiyamano wano mwanju muri ondi Steven na kaltora sense meri ndi student bantu akwarenle sense meyende kadodo kwero wikasama gaseti yemambi yabone yakonde timezi sara na bwate SMS ibere gatara kwera sense meyo ndi ya magaseti eritko orialero nduchenga okinyi Dolphin Mora agoteba good morning, have a blessed day. Victor Omondo agoteba listening akabeko gotogabo and akabeka Lisa senga good morning, asante sana okinyi Dismas totomeire ujumbe korwa segetabu gyokomanoka inye ochakere mogo ikikibungo geisato agoteba after this I looked and behold a door was opened in heaven and the first voice which I heard was as it were of a trumpet talking to me, which said, come up hither, and will show you things which must be hereafter. And immediately I was in the spirit, and behold, a throne was set in heaven, and one sat on the throne. And he that sat was to look upon like a jasper and a sardine stone. And there was a rainbow around about the throne in sight like unto an emerald. Maitoko manuka prophecy. Na prophecy ne sensi. Asa monto kama nyetia mangana prophecy via abora interprete binto vire wrong. Ose interprete binto korengana no liberation. Liberation. Kitabu kyo Maria se Biblia. Na kitabu kyo Maria se Biblia ke bugata a lot of prophecy. O monto tajidia mangana ya yoburandia mono
nabo oraonchole ese ebintu bitari kogenda buna bire kolende nabo gwasomere kiasi bali mogieta samangana ye Biblia ndamangana prophecy Revelation 4:1-3 yuni yule mmoja kutoka diaspora agotebanga following Phyllis Odula oyo no mugeni kigima Phyllis Odula mbia mono agoteba listening abege tuga bu kigima Jeff Nyaga morning akabekali sase from Pipeline Nairobi niko ndani msalimia watu wote wa Ebigogo Boitangari okwani abantu bonsi ba Boitangari Jeff Nyaga korochinsemo cha Pipeline Nairobi mbia kabisa mwanjumuriria Kimi Sovi Motangi morning Sarah Brighton and Joshua. It's a free Friday indeed. We thank God for his protection throughout the week. My morning greetings goes to all fans on Ndizi TV and my daughter Joy. Amewasalimia sana. After weekend abana baminto oing Kemi Sophie Motango rinsema jiri chanya Kongo. Josh Loli out na kurumo jengo Ekewanda tuned in. Alfredson Binikifarson out na count me in. Semambi ya boni mbia mana bali mwenda to kwa ime yomorovelio asemambi ya boni maite bukuni gebwate bitabu ku Genesis mpaka Revelation ni birenga 66 biko ekaro bwate New Testament na Old Testament gadi ali mwengo de abale na miaka ya rachete menge New Testament kama waje kuligwa na New Testament ya jete igaje kuligiri ali alenga sense meri ya Old Testament ntubwate bitabu 66 lakini bire we have 5 added books ase buku yeke Catholic ya utora mbiroro baba mje komende na lakini bire 66 bitabu bentira alia mangana yuna mangana bona asia adu ajire Christian religious region na ara yurenda kindende na yebiro lakini nyasaba maite na ero tobegete moyo kila litu ando mokore go soli chongeli na bora ara litu ko litambe sana twera sama gazeti litu ko lero kerombade gazeti ya The Standard na inchini ngombate gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard lingana limwamu liero bolita bungaki bono oke mangana ali alengase enga yuyo kabero mu wasiri bo borendi boime Dr. Fred Matiang'i yo bwara ko kira litu ko legoro na kibono morikia morigedena ingoyo karugo kwana obolimo nekene gosenga yo bolimo boswerete ekene ekiagara bono toro jena abagwakiri ba mo skematia ba tena ya abantu mbacheta ari abanyanyimbo ange wetan chimibere bogo DCI bakanire ba tena ya musikali tayo ochikorangano butukibabo banyore na ya yegente kikyanga stage managed bogo toro inspector general of police Javet komeneka ukaninganeka tena ya intubanya nyimbo baitonde tayo chete ase nyomba ya oyo kabero muwasiri bwo borendi boime Freddy Matiang'i kuniro ya sibaye batena ya lakini ro ya sibaye nigo batena ya egente kingi alengo rot ge serikali bono yeso ki etebengi ose ya korekande kuninde obotutukano bwabero sarana abande baukana ya egente kingi abeto abande batena kingi abete ororo abu litko lia igoro endo jegaiga 200,000 na ji ibono omo bate digo bakane na koti ya ode Matiang'i wakana 200,000 aso kwewa anticipatory bail kutanga kubwatwa kwaye ayo na airo borda gazeti ya The Standard bechi yentangani baigoni ndoje moina ane mregedegoro ya judge Jitembwe Chitembwe ekero anyara ose commission yeli ose tribunal yeli anyara goros ya rosedwe ya anyara go recommend buna a kusko mona mangana na murkira sebeche komi na ikomi nemo boy gondro jegega zebe ntangani bono ngakyumura iwa mubasi miura umoja wani Kenya Raila Odinga boigoro murai wekia magia ODM bone ngakia kare ko mojibali abarai bali bara so mubasi miura umoja anaba bunga bali bajete ko ikasensemo ya State House bono Raila nigaderna ekero baraj ko kani kwenda ko murai buense go ikabasa bali baga akurwase kia magia ODM go sobote ni bwasi miura umoja ende mamanye go chiwate ndi mekutana go sikomora omurai buense ayundo jina murikira gazeti ya The Standard bejentangani ekero charango oyo somo bunge orangata Verix Odol aroje litkoli tambe ekero acheta sense Maria Machakos
keranyarde gago seriwa isiko nababwatani bo kiama gyo diamani na mashabiki ose abwatani be kiama gyo simio bakamatena bona agenda to those mangana agatindi ari kabisa kerabona charango nera tena ya no yaba hanseli inchirende ninganche tiningenda ko mwanja baba usininge ninda sawa mabwa kiama gya ODM go sawa mabwa simio rao moja mbia mono sana chijumbe nchirega iga musubati yokuru kwa Phyllis Odula asante sana dada anasema napenda kufuatilia programu zenu but ni vile sielewi Kisii vizuri zingine zinanipita zingine naielewa I'm from Busia asante sana Phyllis Odula so zingine tutakuwa tunachanganya ndimi ili wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wale ambao hawaelewi Kisii waweze kusikia kidogo asante sana Phyllis Odula kwa kuwa shabiki wetu sugu kutoka kaunti ya Busia tunashukuru tena sana. Morning Sarah na Brighton ndani ya Ensakia kama kawaida mbarikiwe sana kwa kazi nzuri. Huyu anaitwa John Dickrak. Uweze tokuligereri wako paka chinsema cha Busia na antu pataliko iwelu waeke usi. Phyllis Odula utakuwa shabiki wetu akue kwa register. Tuwe tunamsalimia kila asubuhi na wale wengine mashabiki. Asante. Nikurudishe kwa gazeti ya The Daily Nation egeren kumanyenga na ariaya airobolito ase litukeliga. Endochenga engane airobolito neyo Fred Matiang'i. Dr. Fred Matiang'i molikiba gazeti ya kubolinga who is fooling whom? Nani anadanganya mwingine? Nani anafanya mwingine mjinga? Former Interior CS Fred Matiang'i ritukuligoro nanya artega kwegwa anticipatory bail eyo gutanga serikali korwa kumubeka biara kulengana na mamocho ataramanyekana yande ayutochi kumanya ase chinga kichire bosio kolende kolengana muri kubega zeti ngagote abano ningogotebeke maene ningokungainereria nto kumanya kolende birengererio bya bane mbirega tugochakire kerengereri kiae former Interior CS Fred Matiang'i agote baniga manyetiwe nga ngochiarenge kubekwa biara no morobiri yunigo kore tuchitariki 30 January ase county ya Mombasa chitariki kianda litukuligoro mutinyo kabere nigo enka yaye egotoka yensemo ya kare ni memo cho Nairobi yanyaratuko bage ko surrounded na police officers abuba asugete magega yabalikiba mangana go ikasenkeyo amo naba wakili baye bakorwa na Danstan Omari iyo nenkwana ya Fred Matiang'i inki obisi yo musole monene bwa serikali Nordin Haji nera agoteba ngoligereirie application ya Fred Matiang'i asekegambiro abwatebire Fred Matiang'i omomochirie osomoragire biara ereno moraibwense nigo baumirane ta sensome ya Mombasa yarengi chitariki 30 January ekoroba cheta somosangirikano African Prosecutors Conference agotebanga Matiang'i otebire nga aubabere mpa umirane tensemo bakarobelia na kibako moligeria mamocho egere banyarko bakumubeka biara kolende kolengana na Haji otebire gente kitarakeira rais igo according na mangana yake wakili igekoro kwa pachari that is perjury otebirenga tigamati ale tobusaitie semesa wokorokinga Haji no muraibwense mbaru beretie gochia kumubeka biara inki omo waziri bobolendi bwaime Kithure Kindiki eragoteba kolengana na Kindiki agoteba Dr. Fred Matiang'i gosaba aba wakili baye nebiongozi binde gose other politicians nigo bakare komochia ng'abanyanyimbo mbatumitwe kogenda go surround enyumba ya Matiang'i imeyakare na somocho Nairobi kolende kolengana na Kindiki agoteba obuno bolimo that is false monyanyimbo de Wednesday iyo otumitwe na serikali gochia gosoa senka yoyo kabiro mwaziri bwobulindi bwaime na inde chinsa chabo tuko oyo Kithure Kindiki otebiro bono bolimo kolengana na Raila Odinga omoraiwe kiama kia ODM no moraiwe obo mobwazimio lo moja one Kenya ereniga gotebanga abanyanyimbo mbasa roundetie enka ya Fred Matiang'i and agatebanga we are now witnessing the return of midnight arrests without charges yani montako bwatwa amamocha tarabekwa otebire ngamba guchigwanchira na mangana yaiga
nainde kolenganeri chiko Matiang'i niga wenete kubwa gosoerwa egere amanye kubwatwa abwate birenga that is wrong akabulia bananchi gatanto guchwanchira na mangana ngabuna yiga aba ngati yibirengere by'abantu bane kolengana muri kibega zeti na kyakubulinga ningo okaregotebe kimaene gose ayonto nyaligelia se page ya 5 na limo ne page ya 5 na kabere ase gazeti ya The Daily Nation ayokagendrete Raila Odinga nigaro beretie countrywide rallies gochakira omutienyi ogocha bachakire county ya Nairobi una bagenderere iga Gusii chembacha bachalitikulia Jumatatu Busia mbakarororo Narok mbakarororo kolera nganaki amagoli ebintu byengencho agenderere gokina economy nigegendete koira nanse bakenya niko bagendete komenyera obokongo bonene asenginchogo konga kubugima lituko lia alero I think no barase county ya Machakos asibalenge n'ababunge kurwasobo mobwo angemie yemo 23 abwase gazeti yatebanga Jalango mobungo la Ngatere nanyaltiko bakago seli wa kurwaso musangirikano yo kolengana na Odinga Jalango nigabeire petroya gose traitor maiga yokugenda na kumirana no muraibwense asensema ya State House ayintoligereria ase page ya 4 nkolero yo mto Brighton ekiganja kienese safe bono abakoli emirimo nabali babaligete they are going to feel the impact they are going to feel the impact ye chirate chinya chogwakana NSSF igobono mwanchu muligereria ochakira umutienyoyo chibesa chiri chiabegetu na serikali ange chiri buibere emye mona 50 nomo bono ngo abakoli emirimo nabali babaligete they are going to feel the impact yamagolia yamanyi gosichibase chichinya rate chiamenta koikachiri bibere emyemo na 50 nomo boigo murakera no chandete chinsemo chinyinge anene bali bakoro chinsemo cha Rift Valley North Eastern ekerone committee elia National Steering Committee on Drought Response batebirenga abakenya bono obugimangu chigokonga buli guchimotwe igobono goikemero bulebe kwemekera no tolenga na kitogo chip in tokonya abakenya bali bakurwa se chinsemo chinyomo mono bali bakurwa semi arid lands ne chinsemo chinde igobono muri kibega zeti na muri kerete ntwaro chenga umunyakero gotereta mangana yekyombekeiga the steering committee amangana yomurakera oyole boigo moteneriwe company ya Safaricom nanya artiko bakagote bachinga kichirebosyo ne chinkongu igo yairire nga bakenya bonse nyariko batokubwatrana egera tokonya abande ndocengana rayo airobolito ase gazeti ya The Daily Nation ase page ya moto buya kabisa so tumanyara ya ndeta ase gazeti ya The Daily Nation ega nukwirina ase gazeti ya The Standard page ya katato enere murgidona oyo moniga asiti obogi mabwaye na bande kyanda gutukiru chingo masense meria kamega asense ya Rufamboy kenyorugia Rufamboy Kinyaru constituency kero barko ya gold asense meyi oyo moniga asiri obogi mabwaye ekera bande batigere chingo makyanda baendete kurwanda obogi mabwaye basinyigitali aba wase county yo ya kamega ebeje ibone murgede naki aba bwatani bekisemi abe family amo na bairi baigeta sense meria consolata schlein getukore gore kroba mwete esiko omoyo kabero mwasiri mwasiri wechsemi professor George Magoa ekero baigeta se maz ekero baigeta se maz kanse yo kero yama sabalende asense meyo kiro montoni ga motogati Magoa apuna ni ga lenge reformist asense mo yechsemi pechi ya kanene murgede buna bono ngo kwaneke ngo tanta niyo yonde igoro yoko ya mangana alia arenga senka ya Matiang'i kero montago kana tuarorire kidira kindiki oyoro mo wasiri bwa oborendi bwaime okanire otero na kolengana no roboti anyori kurosa banyanyimbo munyanyimbo tayonde bwensi onyandega kwenda senka ya Matiang'i Mohamed Amin oyore DCI boss nigonera de na kolengana na barabuna bakorobotuki montonde tayo ocheta sensameri korende nigateruna nigate abuna Matiang'i ebina birimo bwaterneti nkeyo kende yonsikia ikire stage Matiang'i atakire wapia ini bason osego atakire watendie bina ebyo moroya Danson Omali oyore moroya se ensemeria Matiang'i rate abuna
Kenya nitakeire wasyoria na gutiga gochikobwata abantu ase obotuko yoda gwasomera mangana ayu ni gara ase bechi ya kane ya gatano rindi ya gatano nigemurikithena ngakibone kikambiri kya nyadege kumuboria Dr. Fred Matiang'i gwakana gosiko deposit 200,000 buna ebaid yewa chikumulende na tanyaraga kobwata korengana no mo justice Kanyi Kimondo nigatere na yaya anticipatory bail yeyo na bobone kobekwa kara matabe 200,000 kolende otera munyanyimbo na inteko batanga kokora obotuki igoro ya kina kindi gyoskira nyake mugwatarandi omo wasirio yo omukoro kondo tena ta kobwatwa siko kana bese itari uchikobwatwa oikachimo konye tara bwatwa asibeja ta no mosara no manjumuri ni remorgedena ngakibono Raila Morodinga aboriri abarai osaba jumbe badwaja insi obomo bwasimyuro moja akori sign ina bakorire miremo na Kenya kwanza ya unigara sebeji ya gatano no mega seti ne ya standard bia mono kigima nekero watu manyire kurwase egazeti ya The Standard bia kabisa karon tuendelete ko kumanyina ya endelete ko basa magazeti tukura turakwera wikasinya gitali ya ram yego tukasomo cyobo songo ngokora bali services zinkwa na barabo korali kira litko bena goteto bokorali bwa urinal tract batariro litko lya Ijumaa bena gotageta mangana general surgeon nigo kwenda kira litko bena gotageta mangana yeli sangwa gusa skin disease nigo kwenda kira litko lya Jumaine kira litko lya Jumaine boigo bali babwate abana babwato mochando aho na bagotara sinyagitali iyo boigo na kubwato mochando bwegetekyo mogongo gose spinal ose kubwate mochando joints jinengo jiko wati na boko batariro kira lituko boigo kira lituko na boko gendo akero bwato mochando bwa maiso kira lituko lya Ramisi abasubati bali bwato mochando gose human reproductive na boko genda sense miyondo nyore obubweni bwao kira lituko lya Jumatatu na Ramisi boigo na boko genda sense ya general physician kuno wikorro ba kwa obo bweni bwakira lituko na nago tebirigo nabora ko bakire simi Ramosito na boko bakira 0705 239 289 ngakyo ko banyore na 0705 239 boigo banyore na 289 asenjera ya bene boigo abana mbale gose muntu na rutakete goswa ase college ya mangana yobo bweni gose manganande yeko guna lam training college era somo chobo songo na boko gende karote gukora mangana diploma in nursing kero bwate SC brain na boko korra indina ebweliki osoy kerasi imbabwate ege diploma in nursing nigo bwate bono ebil September ekera January ro yetire go bono umuntu tagete go so diploma in nursing asorro September na ebil intake negendrede January May September intake boigo nere ko base diploma in clinical nutrition and dietetics yogo twara SC brain SC minor kero bwate SC minor na bogo so clinical nutrition and dietetics certificate in clinical nutrition and dietetics nigo somera go se kero bwate grade D+. Diploma in medical social work kana bogo so ko bwate SC minor boiga mangana certificate in medical social work kero bwate D brain na bogo so SC college yaram boiga certificate in theater technology na bogo so ko bwate D+. Ayuan skora ta ko nyamanya buya na boko bakere namba 0721 332105 gose obakere 0717 00 2756 hii ndora bakongonter go sobanyole ile 0727905649 iyo nero Lam Training College na bogo ikorro lindi naye welikie koba oyo mobo somera chikosi ejo na gotebiria senjera yabene boigo na bota dinya gitali iyo kira litukubuna nago tebi ende bwenyoro bwenia bakira engencho buli oigwete bubase birukunyo byao osaso mobere bia mono sana aso gutumanya maya mange kurasinya gitari ya ramu une kurwa trainings intakes oigwete mbabwate January konde January no mitata bire ya kirense wano gochakira April to September mbabwate chintek wetene deep lane mbake C plane na bogo kora obonyagitari ko chikose sinchirororo ogokorekero bwate grade kimbia mono sana na indekero ganetyo bokorari genda mbakaramu hospital tigangira na sopeja kabira sobwange kyagara kwarachire motu ndochenga bone ense ya Kenya nigere gati yechinse chiorogongo ro Africa 12
echo chiganetie kurwanie segi igoro yebinyinyi byenyamoleo ase omwaka bw'echiri 2030 ase abana koreng'ana n'ababwatani bali bakurwanie segi igoro yebinyinyi byenyamoleo ase abana nigo batebire ng'a elioko bwese yeyeiga weika contraceptives chibororo asa abana bake gose young people. Omogano yo no kolre is an exclusive interview gati yomoteneri bw'ekiombe kia UNAIDS boss okorokwa Winnie Banyima oyo ole kwerera senchira yobwekirano ng'ana kiesegi kurwa nebinyinyi byenyamoleo erakianiwe gati abana gose the young people abakonyorera gazeti eyo wesomere ororenga mangana kiaya aruete ekero barenge ne enkwanemo aseyemo kurwase gazeti ya The Daily Nation waiga mangana ye NSSF unatwa batebi bakori meremo chakiro mutinyoyo bachigo feel the impact ye rate eri chireti chirichanyarako bachigo kini wantu arroyo koli chiribuisa no nemo yao chokoro chiribu chimia isato na 50 nomo ajiri wake atamtolea chimia isato na 50 nomo uchakira chiribu 15 wikeri 100 wana bago chokoro elibweyemo na 53 nomo mwajiri nero murwera chimayo chikoba 2160 igobono umutinyo yiga chireti echichinyi nabo chirabaise guchaka emirimo ngwali getigonte bi ngwali getigonte inga talibone ngane yiga yaitetiwe hosteli serikali ya Kenya kwanza yaletira mangana NSSF rates amangana yona arengo kigambero karate nini yake nende bono buna yanchirete igo asukurwe ruling erebunejo bona implementations chachakire nchiche chichake okora emirimo baigo muraibwense narenga sense ya Eritrea ritkuligoro ekero atarete asense yubomeranete no muraibwense ya Eritrea Isaiah Afweki lituko ligoro bono no visas for Kenya Eritrea in New Deal babe getechi seicho koiwana MOU chinyinge ati abo bonchororia ati abo bwamatobuya gati abo mangana mange abo ase bono no visas required ekrotete kwenda sense ya Eritrea aboko enyorere page ya gatatu wesomera yo asenchire yobekirano page ya kane nigoro ya azimio la umoja wa Kenya litikuligoro no balinga se county ya Machakos ekerebo miranete kobekemero bulyo nababunge bobo mubu amuraibe kama kia ODM Raila Odinga muraibe bakase bunge Opiyo Wandayi muraibe kama kia Wiper Kalonzo Musyoka Jeremiah Kioni Junet Mohamed Olekina mo senator we county ya Narok no baliga bwase biche bagutara sibalenge igoro lituko sibalenge lituko ligoro lero no barabensemo ya mavoko asibakwira maandamano abo narayo ndo chenga jalango ngokwana lega igangana ki akorere lituko ligoro naki atangetwe gutaikirana asomusangirekano yokoregete asensemeyo ya Machakos bya kabiso manjumuri ya yuna rwagenda ko basamaga city tukwatebere na bwa matobu ya gatiense ya Kenya na Eritrea igomora ibwense Eritrea na akarkolose Isaias Afweki oinere umurai bweritira no ara sense ya Kenya Eritrea ometere gati ere Sudan Djibouti gati abuno ere northeast oseno tialia Red Sea igoro osenense mali Djibouti boigo capital city ya Eritrea Djibouti Djibouti otige Djibouti bano metenense Djibouti nense jiralia Djibouti Sudan nende neralia capital city ya Eritrea no nyamaide tutarana sense mo yo nkojenyorande ekoro kwa Asmara Asmara na capital city ya Eritrea nande Eritrea yabete colonized by Italy ona linale currency nile bagutumia ali yabo they are not using bagutumia Italian bagutumia currency gete enanyebire kumusena na kara ngonyerigere linde nijikonye manyabia by the way no muraibu Eritrea ulenga sense ya Kenya tali muraibu ense ya Kenya ulenga Eritrea muraibu ense enero yo na kina gote ndende Eritrea bono bwa matobia na tena capital city Asmara
ali nandi nse yabete colonized na Italy kama jumuriete twenda sense miri ndi studio to kwena ndagota igoro yo rwenyi edinde tumanye kwirana asenjera yabene kabisa ndokere producer kwandi lakini taigubuya na tigatobeke baby liali tumayo soka ndende tari togosoka kwenda tumayo kwenda sense yo mutumbu kama jumuriya ndoba 10000 to kwa semambi ya boniga endo kora genda ali sense ya M-Pesa riba na M-Pesa ali na boko igora lende onyore na account business number business number beka 888 was 888090 ibono nere yoko beka beka kwa bekiri ngota ibana account name beka Ndizi kwa bekiri Ndizi ibono lene ko sabara amount beke mie ya motoma kwa tumire bona liyo chikoba omobui o 10000 utuma kwa konge nere kwera libaga liyo chikobwa buno roja city ya bwati procedure ingora bwati buya toma ende bwere bono mambia 10000 chibas chingi yaskaza no chingi yabono 10000 ne chibas nyinge asemambi yabone kwa nyode igobono naboko kanayo tebena ngayogo chigo jume 10000 ne chibas nyinge asenjera engia kabisa taibo umuntu tiganyore no muntu tiganyore besa na indende tukabata inga birinde ndo monte besa anda urwa kabesa kali ne mekora bona ya ichui epina yako beto makabobo ko iborwa chenja ekero monta gatenga kibonora mokeiga bona mnaye ndi bwira 1972 muntu gakobeka onyora abona bodo kanya jibese currency na nyenyuire ekorokuna Eritrea na Kafa NAK FA madida yumete na makongwa kwa na cover ine ya currency ya no ndo tumia Kenya shillings Eritrea ba tumia euro Eritrea na cover na vera betindi pwane tubia lakini alielio asense me Eritrea alafu tokoirana ngonte biuli chitown chirumanyeta sense ya South Africa sasa na Pretoria na Johannesburg uya kabisa na wewe hivi yana aje South Africa kale miaka ya mai ngwante tengo ajito I want to sing to enda sense meri ende ye studio to kwa Joshua ende toma kwenda na goja to ende na makaseti arafu nyore na ene tukodirie koro kuni bwato kenda ko tome SMS yao obona ngotera kyota kete tu bwato kena e koro ase studio rero ngotera konde wensi osaba ano saba rongomba no saba konde wensi kiatu kivwe yes una nara osabire timede se producer itone bwata gontebinga I'm not a gold digger otera kwa Jackie Chandiru korwa Buganda galia otebirenga okuna kumogo chakera Jackie Chandiru producer ntoko bwati kanyago korora ngakyo konyara nto bagusabirege nga I'm not a gold digger gold digger etaito na berigo aigo bono asenchire wikirano gendera gutuma chujumbe chao chi request anaro sabe nyota atabanga gakimo ikachinsa cha request awa kemunte nyota igo bono gold digger kana konyarabu nyakonye ngusaiga kurwalia sere egere umancho murigeria achikogokera ogotero twenda sense meri studio to kwa Joshua ngoira na tona to gotebia alia to jukorera sense me magaseti bayo kanya gutuma request yao ye bwatoke songs igo ena on distribute bwanzu bwo Gusii Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii nigo bono yakwa nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbo Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'Gusii ine nomanyete eke wekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia
babwate obumanyi bwa igoro ase gokonya aborokigwa. Nigo babwate preschool eyuere e playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere. Nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine chigari cy'obosombi egatie kia kyo kogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka oborendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakera chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church. Bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyomu chukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi elibweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobuliti chitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi kuira nanse imeyense ya Kenya. Nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebyasoira ase chichiro cheito naboigo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria. Nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaga ase enseito ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijumaa guchakire chinse nyichamambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria.
esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chiokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii o Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Potters Haven eyeni sukuru igosomya kuru ibirazi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio jibirenko bigoro wetani gisemi cyabutambe nkwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukonywa chinse muchogo isabera ribaga yokogosoreria chindagira chingia naboigo chikali chogo korobo sombi nkobwati abare amegirionsi yomurubiryo CBC iru mwanu ase skuru ya Potters Haven ayande utigira abali mubarororo nigo barase kanisa ya pefa ensemo ya daraja mbili wosobali kere email pottershaven@gmail.com boigo nabuku bakesimi asinamba enoti isano no ibere isateyemo isano nemo ibere isano nemo ibere isano no isatu inye Gusii enoti isano no ibere yemo kianda isano no isatu isano no ibere isatu isano. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mbiamano no mwanju muliro Ndizi TV kadora sense merende yomutumodo de ukoera mangana ya magaseti ase emambi ya boni kyare ntuga situ no kuchuteria na kumaina nali aeropolitikia na eno nyaroje na ali agendete ko ba sensitu ya Kenya nene mangana Alfred Okengo matianga yo agendete bunanga kyabanya nyimbo bakagiri ko ikasomo joye itukuri okiera igoro drojine byombe bunya gukana awa boigo no bomo bwasi miuro moja bani Kenya niko bono bwasingire bunan bajube kemero belio goseme kutano ase ense ya Kenya ilikuwa mereri obogima bwa kongira ase ense ya Kenya obogima bwa kongira barabo ende no kolemereri kore asense ya Kenya. Right mwanchu murigereria abo ase TV yao noroche igoro ya Bosongo Hospital ekero yo mintakwanira igoro ya Ram Hospital ende chine chingaki chia Bosongo Hospital nyoro bokoreri ulioga netia senchira ya bene gwetera sinyagitari yo ya Bosongo abokoreri no bonge boraroro okoreri no bonge boraroro tumanyiti okay ya electric gima ekaruta eta mangana yo komano gose surgeries abakonyora bokoreri obwa sinyagitari ya Bosongo mangana physiotherapy eye and dental maternity services full body checkup
dialysis, endoscopy, pediatric, gynecology, ultrasound and x-ray, orthopedics, lab services na emergency services. Yobo no mwanchu muligereria nabakonyora bakorera obwenzi pia senyegitari ya Bosongo hospital era simocho Bosongo gose Kisii town ekaroga neti ko baikera senchira ya Bwango naboko bakire namba yesimi igere 0111 96 45 76 ose yende naboko bakera 0743 444 900 kero kwa bakire igo obuli goro yobokorera obuna gotebiri gati abokomano mangana eye and dental abakonyora bokorera obo asenchira yoboikirano kegima korwa Bosongo hospital egotoka meya Kisii town. Our beautiful lady oli olenga alitukule Jumatano kwa Esnas Nyaramba kwa Sekiombekeya Women and Democrat kolika gotebanga na waona mukiwa on weekend mode show iko lit, lazima show itakuwa lit baba Esnas Nyaramba bia mona sana so kwenda gutubwatia senchira yobo ikirano, a very talkative and very honest woman ogokuwa na mangana bunale bia kabisa mwanji mori tukore tutanda sense ba magasi tukore turingi kuroro tukore kiagara na mangale kurende na toko yakora romete ni chuma toko yakora akaronje ngunya chutigando jena njiko linge bisero bya kurwa sense ya magaseti nerina United States yanyardege kuru a warning terror harat go cha sense meria Nairobi na abantu bayiso na ya busaka na bali sokoba sense ya Kenya kwa na no ambassador bwense ya America wete kurgosi wetera American government through its national Nairobi embassy mbade na ya bakabana bora abe bakate ya Kenya ababe maiso kero busaka ni bora akabokagere ko basense ya Kenya boigo chingo majiganda ko kwanda igoro ya mangana IBC igali ya sense ya Mandera not na kyobo jorubu akorekanite boribu etete bo mwaka bujirubere nemerongevere na ibere beje community murikete na kibono tribunal yanyalde ko fix go se yanyalde ko manyora jitembwe na mamojo ekarbono yanyalde ko recommendation to just summarize bwense muna bono jitembwe arusi wa se list ya amangana judiciary sense ya ito ya Kenya yunaraga ndete ko korekana sense ya ito ya Kenya bono ni gondo jena kome ni gobana achikire mo Chief Justice wense ya Kenya mata kome ni gobana achikire bikambero anene biri bibwate bina bimisongerede biri kurwa semya kedato baene kina ebine ebi ngoera bire erinde gokoro gojorana kwebigambero gojorana kwebina ase ebigambero msani mudabadi obisi ya ni genda konyora funding enyinge ekarekarangani wa ne yomokonyi ibumura ibwense rigadi gashawa ayundo jina ramar kira sikaseti ya testandali chibeji jina gotebiri konde kore nyore na bora soma mange na ebwe ureri bagalia uliaben konde jina ireri bagalia ne diokogochuti asense diokogochuti diokogochuteli mbia mono sana nyoro madakome na inde na ruchikanga high court etokekera ase county unenchira yamayo koleto bokoreri angena ba Kenya ondo tagotumeka transport all the way 100 kilometers uchekolia obwene bwaye wakwani weno musubate Esnas Nyaramba awateba kwani Brighton tigangonya kabisa na nyanchira ni kabisa ando kwani oliole maega ya production akoro kwa Esnas yokoira maiga bene korwa ase ensemo ye studio mbiamono tigatukorere egazeti ya The Daily Nation alia koregete igoro ime ya Consolata Shrine ase county ya Nairobi abasama sabo yoko mwenye Professor George Magoha abarai au gatiabo mwaziri bwechisemi Ezekiel Machogu Molikioye osomolikio botambe Belio Kepsang abarai yabanene serikali enkoro na serikali ya bono ekero baigete na komotogia Magoha buno monto bwanchete mirimo yaye endo monto oranyare koba gakoba missed amo naba Kenya gwetera sobokoreri bwaye kolengana ne chinkwana chiagati yabakwani abanyola telibagana korwa chinkwana chiaba antu aroche gati Professor Walter Mwanda nanyartko bakago tebanga underneath his commanding persona was a deeply religious man yani ngana nyama gore ngekoreka no monto gukwana nelio gikegimo monto very strict very serious
nigarengo monto bweketi asama goko anyasaye no monto ore kwende kanisa no monto tanganetie family na somete genteke moyo mto Brighton ekero ase omoyogoyo kolekanete litukuri igoro e family yao your family tigebe gentege tangani kende gionsi getaraja asenge nchuba tanga na renge very busy tata tukumanyanga ne cabinet secretary tata getukumanyanga ne doctor ya renge chinga chi family ya nyorore simi yo mwana oye yo korwa na mwibire yes kuri nyorande kabisa nigarenge koirania esimi yo almost immediately montonaro wakira bono iga gusero moiriogo ocha wakira after 2 days lakini ere garengo monto obegete family yae libagaria bosio na intu tiga tokore igo family cheito chicheri tangani maiga yakende gionse igo bana bakanyoro mwana oyo asenchere boikirano ororenga na ki tribute charu etwe lituko ligoro asensema ya Consolata Shrines lero ntole no kwigena nga mubero yenkuiruruki wole wika asensema ya game county ya Siaya amasaba yoko moeni abono boikirano akoreka lituko ya ankyo na togo savere family ya Professor Magoha mungino ya Dr. Barbara no mwana ya Martin ya renge yo muswati olio nyade kago siroli muri ngonya turerieta ali mwana oyo medinga kidia charara kingo Michael yes Dr. Barbara Magoha no mumrolio ye Michael oboremu chinga kechiga basiririe tato mwabo zwana ndo to mengora yitekra matanga chokor kana litkoli ankyo asensemeri ya Siaya igo mobero eri tukura ngo rukwori wika sensemeri inda matanga chokor kana litkoli ange na bosia sera che korro tutama usene che ne ngake amato se family yero betre kinde to sabona siasa ne akorro bamotige niwe nesko yaye rio morembe mete magwatangite siasa niga focus team to bia ye bidia ka contribute no ndi siasa indiede niga focus kwenda kina kimorobrio CPC ogosuka ogikirani gochi bosio sar yango ka setine emugano nora tutamurikira mono lakini nanyoro na abanyanyimba bono nigo bayane kiribu na omo bisori korwa senseme ya Narok olio nyarete ka ko abducted bono otokire eno nyure gento kerigia korkana senseme ya Narok kero mo bisori aragoswa mbwaye abantu bamubwatari bakamure bunduki yabwata masasi 18 ukerwa mu abduct lakini bano kolengana na abanyanyimbo benseme iyo kolengana na Narok County Police Commander Kisii Mtoi mtoro nigo banatebire na omwabiso yo whether abducted senior subintendent of police SSP nigo bona nyade ka ko ba rescued nigo bona nyade ka gotoka bono bere rescued asenseme nigo mbiya bono kibanya to komonyora nande ka ora no moyo embuya diganera bono nande ne ga Siaya yakira litu bande mbali gotoka bare moyo raisi go toro chino no mungina naro o mubiro yo to gitaiga seitoga mangana makonkurende mwanya kundi village ya Alia sensema all right nganchira yo mto Brighton no mwanchu murigere nkorere twatabalero Friday twara gotebiria mangi kurende abana bado mbarororo bakurwasi chiamate chintaka bagwene to join form 1 kurende mbabwati uwezo ende yonsi ndo chingala kimakoli nigarangire skuru ya Alliance High School kurende ta kunyara go sororo yo ndenaro kurwa Cyprian na Witi yo orangire skuru ya Kabianga Mwiskanaro kurwa Joyce Kenani orangire skuru ya St Anthony Kakoi High School na Anthony Otieno yo orangire skuru ya Ugenya abana abongati abana bange bali bago bleed bago sababa samaria bayagwe soke babakonye egere ndoto yabo tebaisa kulima ekero konyara gokonya abana babwato kugania nabo gokonya egere nayo nyorenga wachenchiro bugima bu mwana yomo no mugokonga giteseni kya Ndizi TV ntwa irurukio mugano gite bu mwana omuri gwatie kogoto korwa sibunge ya machoge chachi no mugokonga mubunge korwa senseme yo Alpha Meruka na nyartko bakagotumia timu yabo korwa sekiombe kya CDF kwene kyangu mwana yo ngoso wale skuru ya Nyambalia bono mwana yo ya skuru bana we uri bayambage tembia somo jumbe
wana watoto kada bana basome kya batasome dire ne kense kuchikoba kuchibusyo tiga Igo basome bono. na bali babwate obweso bwo gusomia bana tiga basomia bana igo bono heko asegete seni kya Ndizi TV so kumurikira migano buneye gati migano ende menge ya murekeirwe ando bakonyi banyare kwa bukuru igo to wakangambia mono and congratulations to us editorial team ne timu ngima ya Ndizi TV asogo chungu sana kotagosaka amangana alia agokonya abagusi ambia kabisa manjumori bondo jina bno toko ramangana ya magaseti bone nyorere kaseti ya ubwe somera amange asenjira ya bene nyura nanto tayati ko ruenyi ndolina angwa nyorore 10,000 ya simambi ya bone kirio kora ngelina wendo okwenda ali sensemeri ya mpesa libana mpesa ubeka alina business number ekarwa bigere business number ali ere 888 Einera bunuroja CTV ya ogabo einera business number 888090 ikobono kwa sukire karo sukani yego deina account name beka Ndizi karo kwa bigire Ndizi yere NDIZI karo kwa bigire yego de amount ne mia ya moyo karo kwa bigire mia ya moyo ka abona automate karo kwa tumire ne ribago kwa utagete ko beka ribaga lyo kwebwera 10,000 asimambia boni mete karo kwa bwira 10,000 ndio so weekend rendo medna Valentine ngoche kale otebange dirende na bako tebuna ke ya Valentine kwa kongorera no ne riuga ari chiri bubere meta mogana na mentally goli na mentally goli mogana mentally goli go bono akonyora riuga rigia bekene tari maugo kalende abakonyona go bwate no bwate need meta monto otabwati need ejibes okwan wejibes abakonyona ne kero ya gote ikorto ya gote ndo ya gote matres ukurara ya gote matres meto kuremia lakini bone mieri ora beke na bego konyo gore matres ye inchi 10 inchi 10 ne karo na vera mattress nero rekogoro in fact the mattress ya 10,000 mattress yokorara yani gubia hande abantu bafyo batotenga igeriria sokorara nara komata kirege mogonge birukunyo to boka mabigari karansa okoregasi marabako okorara bono manjumuriri nyoreri bagari okubwa 10,000 asemambi yaboni ga inaro twagotebia ankwante bigoro ya South Africa South Africa mete nkwante ina chita mete ntobwate city village ne town on time dinge kwa boli ena kuboli towns town injiraria so mete ntobwate so gweto tobwate Pretoria ne jinde njiro nyinge njiri na orante irero njego jiro kwera njego kwera ndensi Johannesburg nero rono Brakpan nero chitauni chinyinge sana jira South Africa lakini South Africa mete nero ebwate Islam Soweto Islam nene sana asi akoma chikorana South Africa usase sengima nere bwate Islam nene kuna into Kenya Islam to bwate nere Nairobi kwende mukuru wanjenga gose akiguru neralia kibura Islam kibura nere to bwate Kenya go wono imagine mengera alia